John, el DJ. Repica pues. Bajos, medios bajos, medios altos, agudos, todo activado para comenzar con la claridad que se siente, con la presión que presionamos. Y que Dios los bendiga. Caña. Vieja, eso sí suena duro. Dale otra vez. Al tener un poco de cajones hediondos, es tener a Dios agarrado por la chica.